Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Waalaikumsalam. Apa kabar kamu semua? Baik. Sehat juga? Tidak yang sakit? Sehat. Oke, baguslah kalau sehat. Jadi musim-musim sekarang nih, kamu tahu juga kan, kita punya negara dilanda musim penyakit. Jadi Miss mau kamu jaga kesehatan kamu. Sentiasa pakai mask kalau berada di tempat awam. Oke, lama kamu bercuti kan? Ya. Mesti kamu lupa-lupa sudah nama Miss kan? Lupa sudah. Jadi Miss kasih ingatlah kamu balikan nama Miss. Oke. Nama Miss Erzini Hairolen. Jadi kamu boleh panggil Miss Easy. Jangan ada yang salah-salah panggil. Oke, Miss. Kamu masih ingat kah kita punya Kotnos? Budak-budak IT kamu mesti ingat tuh. IT. Apa? IT 030 Tiga? 2013. Oke, ini adalah Kotnos bagi kita punya bengkel komputer rangkaian IT 030 3 2013. 3 nih ialah tahap 3. Kursus komputer Network service. Oke, ini adalah kursus kita, Computer Network Service. Computer Network Service ni adalah teknologi komputer rangkaian. Oke, tarik hari ini berapa? Bulan 4, 1 April 2021. Bagus kamu nih, semangat. Kehadiran berapa orang kamu? 20 per? Semua ada, Miss. Oke, bagus. Miss akan edarkan kamu 1 borang laporan kehadiran. Kamu cek, nama kamu tik ya. Siapa yang tiada di kelas nih, kamu jangan tik. Oke, Miss. Oke, hari ini kita akan belajar berkaitan dengan Penerangan. Oke, hari ini kita akan belajar berkaitan dengan penerangan backup file menggunakan media storan. Oke, sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita hari ini, Miss mau kamu pastikan meja kamu bersih, telepon kamu kasih silent. Miss nak mau ada bunyi-bunyi time Miss mengajar. Oke, Miss. Oke, hari ini kita akan belajar berkaitan dengan penerangan backup file dan kita akan belajar berkaitan dengan
Okey, ambil perhatian semua. Hari ini kita akan belajar berkaitan dengan jelaskan definisi backup, dan yang kedua berkaitan dengan tujuan backup, dan yang ketiga nyatakan peralatan yang digunakan untuk backup, dan yang keempat jenis-jenis backup. So, hari ini inilah yang akan kita belajar. Jadi setelah kamu belajar 4 tujuan ini, kamu akan dapat tahulah macam mana cara-cara penggunaan backup, macam mana membuat backup, apa jenis-jenis backup, apa tujuan-tujuan untuk backup. Sebelum ni kamu sudah pernah buat backup kah? Pernah, Miss. Di kedai. Di kedai? Iya, Miss. Berapa kamu bayar kalau buat di kedai? 30, Miss. Mahal kan? Sebenarnya backup nih kamu boleh pun buat sendiri. Kamu sediakan sejak kamu punya peralatan untuk backup. Oh, Lana, jangan bercerita. sorry, Miss. Duduk. Okey, kita akan teruskan kita punya tajuk yang pertama. Ini sudah kamu tahu lah kan, tujuan-tujuan backup. Ini sudah tulis di papan ni tadi. Okey, yang pertama, tajuk yang pertama ialah definisi backup. Backup data merupakan satu proses penyimpanan semula maklumat penting bagi menghindari daripada data tersebut hilang ataupun rosak. Jadi, Miss mau kamu faham ni, apa itu definisi backup? Apa yang kamu perlu tahu? Apa itu backup? Backup ni dia adalah salah satu cara untuk kita simpan kita punya data-data ataupun file supaya nanti tidak hilang ataupun tidak rosak. Jadi kalau macam kamu lah, telefon kamu kan, kamu mau format. Macam kamu tahu kan macam mana cara untuk kamu mau backup tu data? Dah tahu, Miss. Itu satu. Itu pun adalah salah satu cara dan tempat untuk kita menyimpan kita punya file. Tapi ada lagi satu. Kalau kalau kita mau format kita punya telefon, kita mau simpan gambar ke apa kan? Jadi kita cucuklah kita punya telefon, pergi laptop, kita simpan, kasih pindah kita punya data pergi laptop. Lepas tu dari laptop tu nanti cucuklah belilah pendrive ke, hard disk ke. Okey, definisi backup dia adalah salah satu cara untuk kita menyimpan kita punya data daripada rosak ataupun hilang. Jadi, untuk tajuk yang pertama ni kamu boleh tangkap sudah? Boleh. Kamu ada soalan untuk tajuk yang pertama? Tiada, Miss. Jadi kita teruskanlah. Ya. Okey. Masuk kepada tujuan yang kedua. Senarai tujuan backup. Yang pertama ialah untuk selamatkan semula data-data dan boleh simpan semua data yang hilang dengan teratur dan segera. Ini yang macam Miss cakap tadi. Dia adalah salah satu cara untuk kita mau simpan kita punya data. Yang kedua, untuk elakkan program atau data-data yang disimpan di dalam memori utama komputer hilang apabila komputer ditutup dengan sengaja ataupun tidak sengaja. Ini ni contohlah macam tiba-tiba blackout kan. Tiba-tiba blackout. Jadi untuk elakkan kamu punya data tu hilang, kamu pastikan kamu guna mode autosave. Jadi dia backup kamu punya data daripada hilang. Jadi kamu tahu kan ni apa sebab file-file kamu ataupun data-data kamu rosak? Apa sebab? Apa Lana? Okey, bagus. Itu satu. Sebab terkena virus. Lagi ada yang tahu? Dah tahu, Miss. Habis rosak. Okey, bagus si Lana ni. Semangat dia. Hadis rosak, serangan virus ataupun penulisan data secara bertindih dan folder terpadam.
Itu adalah sebab-sebab kerosakan file. Oke, masuk kepada tujuan yang ketiga. Nyatakan peralatan yang digunakan untuk backup. Oke, Miss mau kamu fokus di sini. Ini adalah peralatan-peralatan yang digunakan untuk backup. Kamu biasa tengok kan nih? Semua peralatan nih. Ya, ada yang biasa tengok, Miss. Kalau budak-budak komputer nih dia tahu lah kan, sedikit-sedikit berkaitan dengan nih. Tapi kamu tahu kah apa nama-namanya nih? Tidak tahu. Oke, Miss kasih terang. Nih yang pertama, ini adalah CD-ROM. Ini kita boleh tengok di laptop kamu yang sekarang. Kalau laptop yang sekarang dia tiada lah, yang paling latest tiada lah. Dia boleh dia guna eksternal saja. Eksternal apa namanya nih? Eksternal CD-ROM. Ya, ini kalau macam di laptop yang lama dia ada lah. Kalau yang baru-baru sekarang nih dia tiada. Jadi yang baru-baru sekarang nih dia guna eksternal. Oke. Ini kamu tahu apa nih? Tidak tahu. Hadis. Ada lagi dipanggil cakra? Padat. Cakra liut. Bolehlah cakra padat, yang penting mencuba. Ya kan, Miss? Ya, betul. Baguslah. Oke, yang seterusnya ini apa? Pen drive. Pen drive kan ini mesti kamu semua ada kan? Ada USB. Oke, kamu guna nih untuk apa? Untuk simpan data. Simpan data tuh apa? Lagu-lagu. Salah. Assignment. Bukan. Maksud Miss, kamu bilang simpan data. Yang kita belajar hari ini berkaitan dengan Backup data. bagus. Jadi kita gunakan USB nih ataupun pen drive untuk kita backup kita punya data. Oke, pen drive nih ada lagi namanya. Thumb drive. Kamu pernah dengar kah? Tapi jarang-jarang lah kan. Kalau di kedai pun kita akan cakap mau beli pen drive. Pen drive. Jarang lah orang mau sebut thumb drive. Thumb drive mungkin itu yang orang dulu-dulu lah. Orang dulu-dulu kan? Oke, ini kamu tahu apa? Floppy Drive. floppy disk. Baguslah, yang penting mencoba. Mungkin lah tuh adalah floppy drive, floppy disk, dia sama aja lah tuh. Ini kamu tahu apa? Pendrive. Oh. MP3, Miss. Ya, MP3. Ini selalunya digunakan untuk menyimpan. Lagu. Ya, betul Midin. Bagus. Ngamlah, dia ni rupanya macam ni kan? Pen drive, tapi dia MP3. Selalunya kita akan nampak ni orang guna di kereta lah. Kalau dulu-dulu kan, kereta yang sebelum ada apa dipanggil yang untuk kereta tuh, dengar lagu. Apa dipanggil? Radio. Dorang guna ni lah untuk itu. Backup lagu tuh dong simpan untuk pasang di kereta. Ini apa? Webcam. Apa, Lana? Webcam, Miss. Boleh lah. Lana mesti tahu kan apa tujuannya. Kenapa dia boleh tersenarai dalam peralatan backup? Sebab apa, Lana? Sebab dia merekam, lepas itu dia simpan dekat storannya. Oke, bagus Lana. Mesti si Lana ni sudah buat research ni kan berkaitan dengan backup. Ini apa? CD. CD-ROM. Yes. DVD. DVD-ROM. Bagus. Oke. Kita boleh teruskan kepada tajuk yang seterusnya lah. Boleh. Kamu ada mau tanya lagi berkaitan dengan peralatan nih? Mana tahu kamu tahu ada lagi peralatan-peralatan lain yang digunakan untuk backup? Ya? Memang ini sejak kami peralatannya. Sebenarnya banyak lagi, tapi inilah yang kebiasaannya. External hard disk, Miss. Itu pun boleh juga. External hard disk pun itu pun peralatan untuk backup juga. Miss, yang itu apa ini macam apa? Tunai lah. Yang mana? Itu. Sampai Itu. Hah? Macam mana bentuknya? Macam kamera tuh, Bang. Kamu tengok gak kalau orang buat penggambaran tuh kan? ya, syuting kan? Syuting tuh. Kamu tahu kan? Ya. Coba kamu pikir, dia rakam, dia simpan di dia punya storan. Yang Ya. pakai memory card besar tuh itu, Bang. Ya. Begitulah tuh. Begitu-gitulah. Oke, ada lagi pertanyaan? Ya, sudah, Miss. Yang tuna Miss, yang CD itu masih dipakai, digunakan pakai. Ini kah?
Masih, kalau macam di bengkel kamu nih, kamu akan disuruh pakai ini untuk install software. Selalunya kalau macam mau install software kan dia gunakan Nina nih. Backup tu software di macam disk. install apa ni? Tinta punya di laptop tu kan? Iya, betul lah tu. Itu kamu punya software kan. Oke, seterusnya kita masuk kepada tajuk yang seterusnya. Huraikan jenis-jenis backup. Oke, yang pertama ialah local backup. Mesti dilakukan pada setiap komputer seperti PC1, PC2, PC3, PC4 ataupun dipanggil client komputer ataupun dan server. Maksudnya di sini, kalau kita mau buat untuk local backup, dia mesti satu-satu PC. Dia tidak boleh satu kali semua. Kalau data yang di backup ni disimpan di disket ataupun CD, dia mesti terdiri daripada dia mesti ada backup file. Jadi kalau kamu buat PC satu, contohnya kan kamu mau backup data di PC satu, kamu mesti buat satu file untuk dia punya data. Itu satu local backup. Seterusnya network backup. Cara paling selamat di mana setiap client network mempunyai backup tersendiri dan juga server menyimpan semua file yang di backup pada setiap client network. Ini cara yang paling selamat lah. Kalau macam client network tu dia mempunyai backup sendiri. Macam mana tu, Miss? Macam gini. Ni kamu baca. Cara paling selamat di mana setiap client network mempunyai backup tersendiri dan juga server menyimpan semua file yang di backup pada setiap client network. Dia guna dia guna network untuk backup tu file. Okey. Habis sudah 4 tujuan yang kita belajar hari ini. Ada apa-apa lagi mau tanya? Di peralatan kah? Di manakah sebelum Miss edarkan kamu kertas penerangan? Jadi, ada apa-apa lagi? Okey. Sebelum Miss edarkan kertas penerangan, Miss mau kamu punya meja bersihlah. Jadi senang kamu buat kerja. Pastikan meja kamu jangan berselerak. Jadi Miss edarkan kertas penerangan ni untuk kamu ya. Kamu baca-baca dulu. Kamu baca-baca dulu. Apa-apa yang kamu tidak paham, kamu boleh tanya ya. Tidak cukup, Miss, satu. Tidak cukup satu apa? Muka surat. Ya, muka surat. Oke, kamu baca dulu. Apa-apa yang kamu tidak paham, kamu boleh itu ya, tanya. Kamu pastikan kertas penerangan kamu tulis nama, tulis nomor IC. Jadi nanti kalau tercicir senang orang kasih balik. Kalau tahu itu kamu punya kertas. Jadi kalau kamu tiada soalan, Miss yang ada soalan nih. Kamu sedia sudah? Sedia. Okey, Miss mau satu orang berdiri senaraikan 3 jenis peralatan backup. Ya, Miss. Ya, Midin? Cekah mute. Ya, betul. Cekah keras. Cekah optik. Okey, bagus. Ada lagi siapa-siapa mau tambah? Peralatan-peralatan backup itu Midin sudah jawab 3 kan? Ya, betul, bagus. Pandai kamu nih, cepat kamu tangkap kan? Ya, Miss. Okey. Yang kedua, Miss mau kamu huraikan definisi backup.
Oke, Lana? Backup data merupakan satu proses penyimpanan semula dan maklumat penting bagi memindah data tersebut hilang alias rosak. Bagus, Lana. Tahniah kerana menjawab dengan betul. Okey. Selain daripada itu, kamu ada lagi soalan kah? Mana tahu kamu ada nak faham kah sebelum Miss edarkan kamu satu kertas yang dipanggil kertas tugasan. Soalah. Macam mana tu data boleh bertinggi, Miss? Kalau macam kamu kadang-kadang kan kalau macam kamu sudah menaip, lepas tu ada lagi satu file kamu mau simpan, tapi kamu tersave dia double bah, jadi dia bertindih. Jadi file satu rosak, dia jadi korup. Fahamkah? Paham. So yang satu tu dia tersimpan, yang satu tidak dapat. Iya, soalnya begitulah. Selalunya dia rosak, dia tidak akan dapat terbuka. Oh, memang tak boleh buka lah sudah, Miss. Iya. Betul lah tu. Okey. Kamu sediakah sudah nih? Miss edar kamu kertas tugasan untuk kamu untuk kamu menjawab. Sedia, Miss. Okey. Ini kertas tugasan. Miss mau? Kamu jawab tu kertas tugasan. Pastikan nama kamu betul. Nombor IC kamu betul. Cukup juga kamu punya layan kertas. Semua ada 3 muka surat tu. Cukup. Dia tidak bercakap, Miss. Ada lagi. Ya, sama ada. Okey, Miss bagi masa kamu 5 minit untuk menjawab kertas tugasan tu. Kertas tugasan tu dia punya soalan semua simple-simple tu. Jadi Miss mau kamu siapkan dalam masa 5 minit. Sekiranya kamu ada tak faham, kamu boleh tanya Miss ya, kamu jangan diam. Oke, Miss. Oke, Miss. Jadi lepas ni kamu sudah tahu kan apa yang kita belajar hari ini berkaitan dengan backup. Jadi lepas ni kamu dapatlah mengetahui apa-apa peralatan backup, kenapa kita perlu buat backup. Ya, Miss. Jadi lepas ni tidak susah lah so kita mau buat backup kan. Backup tu sepatutnya sebenarnya penting lah. Sekiranya contoh kita mau kasih format kita punya laptop kan, ada data yang kita rasa data tu penting, kita mesti backup lah. Jadi nanti kemudian hari kalau kita mau restore balik tu adalah kita punya data-data. Kalau kita mau cari balik, dia tidaklah hilang ataupun rosak. Oh ya, Miss mau kasih, ada Miss mau tambah bahagian peralatan yang digunakan untuk backup. Ni hard disk kan? Ada lagi satu, dia dipanggil SSD. Kamu tahu apa tu SSD? Solid State Drive. Bagus. Ya, selalunya di laptop. Solid State Drive. Ini nih dia punya risiko kurang untuk rosak kalau terjatuh. Kalau hard disk nih dia punya risiko tinggi untuk rosak kalau terjatuh. Ini hard disk ya, kamu jangan tersalah itu sebab dia CD-ROM ini nih sama dengan ini macam sama kan? Ya. SSD nih dia punya bentuk macam RAM laptop. Selalunya gaming dorang guna SSD lah. Okey, itu je. Boleh fokus balik jawab tugasan. Miss, SSD itu murah kah? Dia mahal sikit daripada hard disk lah. Sebab dia tu latest kan, baru. Dia ringan. Penghantaran data dia itu, Miss, mana yang lebih bagus? Hard disk kah? SSD? SSD lah. Sebab dia paling latest kan. Jadi itulah paling hebat. Okey. Itu sahaja. So
Untuk tajuk yang seterusnya kita akan belajar berkaitan dengan penerangan penyelenggaraan komputer. So Miss Maud, tajuk yang seterusnya ni kamu siap-siaplah buat research, cek di Google apa itu penyelenggaraan komputer. Jadi lepas ni kalau Miss masuk kelas kamu dapat sudah menjawab dan senang fahamlah. Okey, Miss. Okey. Kertas tugasan tu kamu boleh hantar dengan Miss nanti ya. Di bilik guru. Okey, itu saja untuk hari ini. Sekian, terima kasih.